Ti'n y wyn wirion oddi ar dy wyneb di nawr. Be sy'n bod cyw? Ond by fi ffansi chi, slap. Oh my god. ASMR. ASMR. Round a round. Gyda fi, Jacob Ifan. Kelvin Walsh. Gwranda hyll, dyma fi na ddwy'n o iawn. Pam ti'n deud bod menna'n hyll? Titho'n hyll hefyd. Gwranda, mae mam yn llywodraethwr o'ch chdi gael dall. Glenda BCG. Sgen dim hawl i gael o'i Glenda BCG. Dyna ti'n gael o'i. Na gi dad. A be maen nhw'n gael dy fam di da? Be bynnag maen nhw'n gael o'i. Well na Nesta Tables dydy. Mae Nesta Tables a well na Common K. Pam di gael o'i yna? Wel dwi ddim yn special K na di. Paw. Oh my god. Yeah. Spin. Yeah. Oh yeah. Spin arall iddi. Spin. So Chris yn hir. So angen fynd i chwilio amdano fo. Chris dwi'n adra. Lle bach chdi'n cael dy fachr na fo. Yes, Alison a fi. Na gitad, Alison. A Justin. O fedra nhw ddim siŵr. Tyd Alison snog. O hyn game stupid. Dwi'n mynd i newid y CD. Oh well. Spin arall amdani gynod. Smash, shit. Oh na, fuck ma na i gia. Kelvin, beth ti'n neud? Kelv! Oh, dymia. Dyna ddigon blwyddyn 9. Sut ti'n deud o? Glandular fever. Byddwch yn dawel wedys i. Os misio gweiddi mis gan gau cyr yn ei ben. Kevin Walsh, dere mas fan hyn y funud yma. A ti'n y wyn wirion oddi ar dy wyneb di nawr. Be sy'n bod cyw? Ond by fi ffansi chi, slap. Oh my god. Ti'n mewn trwbl wan, Del. Oh my fucking god. Gyfrin. Darllen di o chdi sgwennodd o. Mae'r clwb yn gyfrinachol. Does neb i ddeud wrth unrhyw un am y clwb. Neu fydd yn rhaid disgyblu. Byddwch chi'n mewn trwbl. 50 tal o aelodaeth a ffint yr un fydd bob gêm. Fydd bob gêm yn cynnwys 10 pellet. Gawn ni ddod â pellets yn hunan. Na chw. Os byddwch yn taro'r targed 10 gwaith. Fe gawch chi 1 gêm am ddim. Bydd rhaid i bawb dynnu llw ar y Beibl. Oh yeah, fucking Christ ne. Addoli ddiw. Dal dy law yn llonydd. Cain llygyd a... Seithi! Oh na!